Yog tias koj tab tom nyob nrog txoj kev hlub uas ua rau koj no nyuaj siab, lwj siab thiab ntxhov siab, los yog tias tus neeg ntawd nws twb muab koj tso mus lawm, kaum ob yam no nws keev pab tau kuv. Yog ntawd lawm kuv vam thiab cia siab tias nws yuav muaj peev xwm pab tau koj. Ib, tus neeg uas nws tawm ntawm koj lub neej mus, nws keev yog ib tug neeg uas txawv ntsej muag uas koj cia nkag los rau hauv koj lub neej. Yog ntawd lawm txhob cia tej yam uas nws tsim los yog tias tej yam uas nws ua phem rau koj los tsim txom koj, tsim txom koj tsev neeg los yog koj cov phooj ywg. Ob, yog tias hnub no koj yuam koj tus kheej nyob nrog tus neeg uas nws twb tsis hlub koj, tsuas yog tias koj no khuv xim lub sij hawm uas yav tas los neb tau muaj ua ke, kuv xav qhia rau koj hais tias lub sij hawm uas nws tseem tshuav lawm yav tom ntej haj yam yuav khuv xim tshaj no hos mog. Peb, yog tias hnub twg koj muaj peev xwm dhau hnub uas koj noj qaug qeb tshaj plaws, hnub ntawd koj yuav dhau mus ua ib tug neeg uas tawv qhawv thiab muaj peev xwm tshaj plaws. Plaub, yog tias hnub no koj rov qab los nyob koj ib leeg es koj hnov tau tias ntsoov, tiag tiag lawm nws tseem zoo dua qhov uas koj twb muaj nws nyob ntawm koj ib sab, tab sis mas koj tseem hnov tau tias ntsoov thiab tsis muaj txoj kev sov siab. Tsib, yog koj hnov tau tias koj xav rov qab mus nrog nws tham, tiag tiag lawm qhov ntawd tsuas yog txoj kev uas nej sib swm xwb, nws tsis yog txoj kev hlub lawm. Nws tsis cas pees uas koj yuav sau ntawv mus rau nws, hu mus nrog nws tham mus ntxiv lawm os mog. Rau, sim rov qab tig mus xav tej yam uas nws ua phem phem rau koj, ua rau koj no tu siab, tej zaum nws yuav pab tau koj lub sij hawm thaum uas koj no nco nws thiab tiam xav ti rau koj kom koj no hnov qab tau nws. Xya, txhua txhua tus neeg uas nws nkag los rau hauv koj lub neej tas ces lawv tawm mus, txhua leej yeej los qhia txoj kev kawm rau koj, txhawm kom koj no paub xaiv tus neeg uas nws hlub koj tiag rau lawm yav tom ntej. Yim, koj tsis tau plam tus neeg uas hlub koj mus, koj tsuas plam tus neeg uas nws tsis hlub koj xwb. Yog ntawd lawm hnub no tsis txhob tu siab ntxiv lawm mog. Cuaj, koj yog ib tug neeg uas muaj nuj nqis, tab sis tsuas yog koj hlub tsis ncaj neeg, koj ua zoo tsis ncaj chaw, thaum kawg koj thiaj tsis tau txais txoj kev hlub uas tseeb tiag xwb. 10, txoj kev pauj kua zaub ntsuab zoo tshaj plaws ces yog koj tus kheej yuav tsum maj nroos los muaj txoj kev sov siab kom ceev tshaj plaws. 11, koj tsis tau nyob ib leeg nrog txoj kev uas lwj siab, ntxhov siab thiab nyuaj siab ntawm ko, vim tias koj tseem muaj cov neeg uas hlub koj, cov neeg uas phob xab nab xab noom koj, phob mloog koj nyob ntawm koj ib sab. 12, txoj kev mob thiab txoj kev uas lwj siab uas nws tshwm sim rau koj hnub no, nws tsuas yog leej xuaj khaus thiab nws tsuas tshwm sim rau koj ib ntus xwb. Kuv ntseeg tau lawm hais tias muaj ib hnub twg koj yeej yuav muaj peev xwm dhau cuv ntawm no mus tau, es rov qab los muaj lub suab luag, rov qab los muaj txoj kev sov siab thiab rov qab los hlub dua tau ib zaug ntxiv. Kuv vam thiab cia siab hais tias 12 yam no nws yuav muaj peev xwm tswj tau koj lub siab thiab pab tau koj. Yog ntawd lawm pab share daim clip no mus, vim rau qhov tseem muaj coob coob tus lawv xav tau. Kuv lub npe hu Xoom Caiv, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.